Ka keimami vakavinavinaka vakalevu ni sa mai dua na neimami vale me vakatokai me neimami vale na marama. Baleta i liu ni keimami mai bose, keimami ciqi tu ga, so e caka ga mai na makete, so e caka ga na nodratou valenivolavola qo. Ia ni sa tiko na neimami vale ni savasava marama, keimami vakabauta ni sa na dua na veivuke levu vei keimami, vakarawarawataka na neimami sasaga. Au kila ni sasaga levu ni me dua na neimami vale. Taumada, me ni keimami dau kacivi mai me keimami mai bose, mai caka na vuli kei na kena ka o koya e gadrevi vakalevu duadua. Me mai volitaki kina na nodra cakacaka ni liga na veimarama ena veikorokoro kei na veika keimami sa mai rogoca vua na marama minisita nikua. Me dua mada ga na ka me keimami saga me vaka me vurevure ni neimami lavo. Keimami sa na noqu vakanananu o yau meu na qai vakadewataka vei ira na marama. Au sa vakananuma ni rawarawa cake vei keimami, keimami caka virgin oil. Na vuna, baleta ni niu ra tu yavaki ga qo, e sega ni dua na ka e laki voli mai vakailavo. Sa dua na ka na levu ni vakavinavinaka, vakauasivi o keimami na tiko yani qo ena taudaku ni koro levu, yawa ni Suva. O keitou mada ga i Bua. Me vaka ni da kila na yasana 14, o keitou beka na yasana keitou sa dau bera tiko vakalevu na ivakatorocaketaki. Na matanitu qo e sega ni vosa wale ga me vakamacala. E kauta sara ga mai na ka dina keimami gadreva e vakavatukana me keimami vukei kina na neimami bula ni tu vakavanua kei na vanua qo, koya e dredre kina na, se berabera kina na veivakatorocaketaki.